Hai, an·ching da·o customer-rangni second hand laptop unboxing ka·e watatgipako niangskana mo. Ian bisong ia laptop-kode angona order ka·atja, direct bisongni address-ona order ka·ataene. Ian bisong an·tang video ka·eming angna watatane. Ian iako anga video ka·na bisongko aganata, ian bisong ka·eming angna watata, iade security purpose-na nanga mo. One, two, three. Iman na·simangba laptop ba mobile order ka·na ong·ode, na·simang ia WhatsApp number-ona text ka·ataibo. Na·simangni address-ona direct order ka·e on·atna gita man·aigen. Na·simang Amazon, Meesho, Flipkart-niko bostu order ka·e nika ong·ode, ian apsan ne. Kali bisongan nang·na ia laptop-rangkoba ra·ange on·aigen ne. Bisong deliver ka·giparang.